Alhamdulillah, jazakallahu taala baitan kasiran kasira. Ó Allah, ó Allah, tor uggúa keén ekká dindar bonda bondi sóna Allah. Allah, keén teror uggúa baiyottú bóle boddain nuaiyé dé. Ruáingar uggúa adabiyarir fuaye, uggúa Ruáingar gura masum zer fuare borbad di féledde. TikTokot aiyaré gura Ruáingar masum baiccá. Zenin forozat táde maiyafuain asé Allah, hendilla maiyafuaindóre TikTokot aní baire loibolla bóli hoi. Adabiyarir fua uggúaye kiyólla borbad di féler bóli hoi, mor baiyottú boddain nuaiyé dé. Cukkubaror juar nuasor fore Allah, tor Kurani benkor mazé 2000 gua thiañ zoma dedde noni Allah. Ó Allah, 2000 thiañre 2000 kuthi lak banai. Ze niyote diye hé niyotore fura gorí di. Ó Allah, adabiyarir fua uggúa zenna Allah Ruáinga gura masum baiccá mela fua loi baire loito zar. Tar dada, tar bafdada soiddó gucíre Allah sókkana gorí di. Ó Allah, noóile théngoré mazul gorí di Allah. Théngor nola kuliyaré Allah matá loi añçái di. Wala nitta wala zitta wala hattale moula. Adabiyarir fua uggúa baire loito sar Ruáinga mela gura masum baiccá mela fua loi fella. Ó Allah, ó Moulaye Korim, Robbana ya Robbana ya Robbana. Ó Allah, tui maf no goris adabiyarir fuar guna. Ó Allah, ó Allah, Ruáingar bútore keén endilla gairot giyé bóli hoi. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize baade Allah mana goijjé, Allah nizor Allah akiri zomanar hodún nobir ummot aibó de. Zenin maiyafuain asé, inore forodot táibolla bóli hoi. Aijja gura masum baiccá mela fua ibare aziya TikTokot tuille. Hailla binna dhoóñr óiliyo TikTok goríbo de noni Allah. Ó Allah, mor báiye nizor thiañre thiañ no saádde noni Allah. Adoror maáttu hañdi fare, mai fare loiyaré Allah. E adabiyarir fualla bóli hoi Allah, 2000 gua thiañ tor Kurani benkor mazé zoma dedde noni Allah. Lombor 1, lombor 1. Adabiyarir fuar sókgún nai de uggúa fuan. Lombor 2, lombor 2. Bac uçé de adabiyarir fuattu. Lombor 2, lombor 2. Tú baade yar teri. Duwa ibáye adabiyarir fuare nizaibó goi wasiri. Ruáinga báiyain tuáñra fúni baade hansiri. En hoilé honodin de no faiyum añára bóle cánti gan. Lombor 1, lombor 1. Ó Moulaye Korim, hás gorí Allah tar dada bafdada zedún soiddó guccí asé. Ó Allah, tarare Allah zendilla, Allaró Allah tui rahámot aní di Allah. Ó Allah, hás gorí Allah ze adabiyarir fua gura masum baiccá Ruáinga mela fua loi baire roito sar. Allah tui Allah tor kudurotir foór mari Allah tare leng gorí di. Ó Allah, jahannamor girós banai di Allah. Jonnotor fotho kofi no de kefan gorí di Allah. Ó Allah, mui moulovi sábore dhoraibar banai, tar bafdada soiddó guccíre fasindar banai. Ó Allah, zenin itedde balu ane de injung mazé dhambar asé Allah. Mui dhambaror dhoraibar banai. Ó Allah, tar bafdada soiddó guccíre fasindar banai. Hás gorí adabiyari zennú asé, itare ek lombor fasindar banai. Jahannamor nizaiyaré bóuçigan turi hás gorí do. Amin, summa amin.